Feels like love. Cupid made a shot. Straight in. Subscribe na! Hello guys! Good morning sana ako. Inom lang ako ng tubig. Kauwi lang namin galing sa labas ni Damla. Kaninang 12 kami lumabas. Tapos mag 3:30 na. Kasi si Damla makipaglaro. Tapos ngayon, kakainin namin to. Nilabas ko to. Papainit ko lang siya, tapos ito yung kakainin namin. Antay ko lang si Murat kasi si Murat pinupunasan niya lang yung kanyang car kasi nga doon may maalikabok siya. Ang mahal kaya ng palinis, ganyan, magpa-car wash pala. Ano ba yung gagawin ko? Nakalimutan ko. Ano ba yung gagawin ko? Kuha ko ng dito ko siya sa kawali. Niluluto. Pinapainit pala. Madali lang naman to. Diba? Susunduin sana kami ni Murat kanina. Saktong pag-open ko nung gate, na siya, palabas na din siya. Sabi niya, ba't hindi pa kayo nakauwi? Ganyan. Kasi nga baka lamigin na si Damla kasi nga pawis na pawis si Damla. Pero pagdating namin dito, hindi siya pawis. Siguro kasi nga malamig naman talaga yung panahon. Sino bang papawisin sa malamig na panahon? Pero kasi kanina si Damla pinapawis na siya. Ayun, natuyuan siguro. Tapos hindi na ulit na pawisan kasi nga malamig na, nilalamig na siya. Hey guys! Good afternoon! Wait lang, titignan ko. And brushes in long black hair. Bida ka Damla sinin... Allah. Paita kong tubig, kakape kami. Ano pa yung tinatanong mo, Damla? Sinin para dahat chok lazam. Kasi may gusto siyang bilhin sa laro niya. Kulang pa nga yung kanyang pera. Gusto ni Murat na juice. Tutsana. Nagluluto pa ako ng ulam, doner. Naniyolam ko ng buo-buo. Usun kawali ama. Usun kawali gamit yun. Usun kawali. Siapa? Kita. Ito say next thing. Nasıl? Nasıl yaptın? Ben merak ettim Kalite nasıl? Koy bakayım. Ya koymuyorum. Kalanını koydun mu yine dolaba? Güzel poşetle ağzına koydun mu? Çünkü yarın bitirelim, anladın mı? Bence biz de biraz koyalım, yiyelim bakalım nasıl. İçer misin? Tamam, al. Merak etme tadını, anladın mı? Bu ne arada? Koydun mu ya bunu? Koymadım. Haydi koydum ya. Ben böyle yapalım. Ne yağ koydun? Hangi şeker? Normal ya. Ver damla. Ay ben hulugan kayo. Ay sabunlar. Sabun mu düştü? Ha, şu an Televizyon odasına gidin ha. Evet. Kaybetmeyin. Hey people! Kakape tayo again and again. And then magsaing din ako kasi nga mag-fish kami. Sabi ko kay Murat kanina,
siguro hindi kami mag-rice na lang. Pero nung paunti-unti nagugutom na ako, sabi ko ay hindi pwedeng walang rice. Kailangan may rice talaga. Tsaka nagkikrave si Andy sa fish nung isang araw pa. Hindi lang namin siya mapagbigyan kasi iba yung nakakain namin. Kasi gusto niya yung si Murat yung magluluto kasi hindi niya alam kung paano yung gawin yung ginagawa ni Murat. Kaya yung isda namin, parehas lang din naman. Kami na yung nagluluto. Ngayon mag-rice tayo kasi hindi tayo mabubusog kung hindi mag-rice. Pero, bago ang lahat, magtimpla muna ako ng kape. Sa bawat pinti ng puso ay Choosing dito, the fishman o lotion? Puso ang siyang magsasabi ng aking kaluluwa. Kahit pa hindi sabihin, ay dama ng puso na ikaw ay ako. Wagas na. Ito yung gusto kong kape, guys. Ano lang siya. Iki-Arabi. Kasaga. Wagas na pag-ibigay di magbabago. Wagas na and everyone turns to see this beautiful lady that's walking around with me. Wonderful, because I see the love light in your eyes. Kaunti lang kasi magsasalad yung ina. Nakakaloka. Nakalimutan ko, nagsasaing pala ako. Ayun, nasunog tuloy siya. Buti na lang at may natira pa na hindi sunog. Ayan. Okay na yun sa amin ni Damla. Say hi, Arkadash. Hi, Arkadash. Hi. Bagong ligo. Fresh ang baby. Oh no, endem eh. Asa na koy ma. Chung kusin besong kumanda chukpis. Evet. Giyebilir misin? Giyemem. Giyemezsin. Tamam. Ama papi nasıl giyiyorum? Nerede senin tokan? Biliyor musun? Ben bilmiyorum. Dumating na sila Anne. Buradayız. Pirinç yanmış aklıyla. Evet, ben unuttum. Ay bir şey olmaz kızım, bir şey Şimdi olmaz. gelecekti senin peşine dedi. Acaba asansörde mi kaldı? Telefon şimdi açıyorum. Aç. Telefon açıyorum şey yok senin. May mga dala si Anne sa lata. Şunu koy. Koymayacağız limon. Ya da sonra. Yok sonra. Limon olmuyor ki. Nerede benim şey? Kuruma. Sarı. Burada değil mi bizim sarı? Bu olur. Bu olur. Hindi pa ito yung aming fish. Nakasalang pa rin. Ang bango-bango, gugutom na ako. Sumasakit na yung aking tiyan. Tuyot talaga dito. Piniga ko na din yung 2 piraso na lemon para dito sa aming salata. Kaç tane sıktın limon? 2 tane. Az değil mi? Hayır ya, bence yeter. Vallahi tamam. Ekşi olmasın. Ay, fazla ekşi olmasın, pardon. Tamam. Ben fazla yemeyeceğim ki. Niye? Pilav yiyeceğim. Bundan yemeyecek misin hiç? Birazcık yani. Birazcık ye ya. Al bir şey canım. Yeter.
Dur. Benar. Go. Ters galiba. Yanlış. Hayır öyle değil. Nasıl? Nasıl? Hayır bunu alacaksın. Şimdi koy. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Okuya. Okula. Okula gitmiyorsun ki. Kaçtın okuldan. Say hello po. Ano po? Ngayon, maglalaro kami ni Damna ng nanay-tatay. Biliyorsun, di ba? Kasi, Evet. Ata, Nanay tatay. Evet. Yan. Nanay tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko ay susundin nyo. Ang magkamali ay pipinutin ko. Olsun, boşver. Tingnan nyo ginawa ni Damla. Sinulot niya yung automobile. Okay. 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 똑같아요. Hangisi acıyor? Burada çok açılıyor dedim. Hangisi? Burada mı? Bu mu? Hı. Oo. Kasi wala bu artık ilaçtı mı? Evet. Ito, okay na to. Bakit nag-ano dito? Cream ko yun. Istiyor musun? Evet. Lagi nag-ano dito. Dur. Arkadaşlar ito. Lagyan natin ng cream. Tamam, bir dakika. Arkadaşlar eski galiba. Videoya yaptı. Bu da çok güzel. Bak. You tell me inside out Pi, pi, to pi, pi, show me. Otur. Pi. Pi. Bu ne Meryem? Melham. Bir tane. Bu ne Meryem? Melham. Hamitan. Krem. Tamam. Arkadaşlar görüyorsun Meryem. Melham koymuş. Evet, görmüş artık. Çünkü. Sampung mga daliri sa kamay at paa. Dalawang tenga, dalawang mata, ilong maganda. Oram sam sam, guli ram sam, oram sam, guli ram sam, arafi, guli ram sam. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and yummy chocolate. Knees and toes and eyes and ears and mouth and nose. Nose of reveal. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes. Bir şey olmaz. Ver bana, yardım ediyorum seni. Dur. Bir dakika ya, eğer sen yapamıyorsun bana ver. Tamam. Ne alacaksın ki? Bu. What's that? Eksik koysun bu. Tamam. Şimdi senin gözünü kapat. Kapatıyorum gözünü şimdi. Tamam. Kapattım. Tamam. Açabilir miyim? Evet. Ne diyeceksin? Şimdi bana marry me. Marry me? Will you marry me? Sen nereden izledin onu? Çay bakayım. Tamam. Bu olsun. Wow, çok yakıştı bana. Çok teşekkür ederim Damla.
Kanina walang kainit-init, ngayon mainit na siya. Pabago-bago, minsan mainit, minsan nawawala yung init. Pero kahit mainit, malamig yung panahon. Mommy. Yay, go. Tapos habi ni Damla, oh, Go. yung doctor house, Dr. FD daw, dati walang bayrak, ngayon meron na. Gusto kong lumabas talaga, kaya lang wala eh. Ganda ng Marry me. Will you marry me? Tingin-tingin lang yan. Ito naman kasing, perda, yung cortina, ganyan. Lagi nakasarado eh. Kasi laging matao dun. Pag, When you just say go, ha? make them pack with the go by. Tama mo saman. It's a messy order. Wow, kesi Messi. Evet. I drink na. Ekmek gerek yok. Evet. Ekşi mi? Sobrang asim kasi. Hindi yan na yung juice talaga na binibili sa market. Prutas yung binibili talaga namin. Yung fresh pa talaga siya. Tapos kami yung gagawa. Düşmesin kasi na. Gagawa ne? Ha? Gagawa ne? Payeme. Gagawa yani biz yaparız. Biz yaparız. Anladın mı? Yapmak yani. Very good. Nangangasim din ako sa mukha ni Damla eh. Maasim kasi talaga. Tinikman ko din eh. No. Huwag mo ilagay dyan. Hayır ya kızım. Çok tehlikeli yapıyorsun. Eğer düşerse çok tehlikeli. Halı mahvedecek. Yung hayır koyamaz. Ha, pis olur halı. Halı pis olur. Acele etme. Acele etme. Yavaş yavaş. Wow. Very good. Arkadaş bugün hat.